Уггар хьалха вайна ала лаьаш дерг, вай цхьаьна хӀунда кхетта вай хӀокху шарахь, год города и района дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, вай мехкадас Рамзан-Хьаьжас, Дела реза хуьлийла цунна, дуккха нах задействовать а бина, вай фондера ахча выделить а дина, оцу управляющий компанеш бан безаш болу болх байтина хӀокху шарахь, аша обслуживать деш долу домашкахь байтина болх бу. Оцу дом чохь гӀонаш, диканаш хир ма бай, ша верг яржош верг, ша верг йохош верг ма ваций. Шу задача, вочуьнга хьо вон ву, хӀара иштта мегар дац, ле хьан бер иштта вон лелаш ду, хӀара хӀума лардан дезаш ду аьлла. Церан лицо ю и, церан дом ду и. Баккхийчара шайн ков-керт цӀена лелош, сиркира тухуш, тӀевеана хьашийна дуьххьара гуш дерг ков-керт долу дера хилла ду-кх. Оцу дом чохь Ӏаш болу нах буй, церан лицо ю-кх и. Ткъа хьо цу доме вахча хӀун хуьлу, арахь мусорш хуьлу, диттехь цхьа пакеташ хуьлу, тасаделла лаьтташ, кора йолу аракхиссина хӀумаш хуьлу. Оцу дом чохь примерно 100, 200 цхьана дом чохь семья елахь, церах цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 а хилийтина ши яржош верг. Кхин вац. Ну, и эца иттаммо и дом бехдо, и ца хилийта аша эца тӀехь болх бан беза аша. Вай хӀокху гӀалахь, вай паччахьо хӀоттийна йолу задача нахана гӀуллакхана хьашт кхочушдан, царна оьшучунна хьажа аьлла дӀахӀиттийна ду. Со ву, шу ду. И болх добросовестно, вай бан ма беза и беш ца хилча, Далла гергахь харц ду вай, нахана гергахь харц ду вай. Уьш берриге вай нохчий вежарий, йижарий бара. ХӀокху шарахь дуккха двораш, детский площадкаш, оцу нахана оьшуш долу хӀума ша дерриге дукха болх бина-кх вай. И кхидӀа ларбеш, кхин сов боккхуш, дӀабан безаш бу вай и болх. ХӀора дийнахь домаш тӀекхеташ ду, население тӀекхеташ ду, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Вай гӀала хаза яларх хьо жима дехьа-сехьа ма ваьллина, дворашкахь, домашкахь, ле старый фонд ишша домаш, эца тӀехь мелла и болх сов баккха вай задача хӀун ю хаьий шуна? Наха шайн ян езаш йолу оплата йича, аша и нийса дӀахьажийча эца доме, тӀаккха хир бара цунах полноценный болх. Реза дуй вай дерриге? Кху шарахь Ӏамо болх дуккха къа а хьегна, домаш тӀехь къаьстина, ахь еш поддержкай цӀене а, гӀо-накъосталлай цӀене а хӀокху хьоле хьа а далийна, дуккха болх бан а бина, но делахь Ӏамо болх наха требовать деш дерг уровень оказания услуг, содержания, в том числе водоснабжение, водоотведение, газ, электрик, ша ерг нахана дӀа ца кхаьччи, коьрта царна бехке хеташ дерг мэри ю, кхин ду олу, тӀаккха нахаца беш болу балхаца юкъаметтиг алсам яьккхича дӀанислур ду аьлла хеташ ву со. ХӀораммо шен-шен волчохь закон Ӏамо деза, законца нахана довести дан деза долуш долу хӀума. Шайн юрист, шайн экономист, кхин верг, шайн хила везаш верг, шайн повышение квалификации вахийта, шайн накъост хир волу стаг юххе ваккха, Дела реза хуьлда.